Ami khan Dimapur town te bhal para saile tu road accident laga case tu kamti hui ja ase. Aro chori laga case tu day by day uthina ja ami khan dikhi pai ase. Dimapur te alag alag jaga te chori khan bishi hui thake, aro itu chori khan hua tu social media te bi bishi ulai na thake. Itu nishina aji Nagaland News Network ke ekta khobor aishe ki Sub Jail Tinali te kuntu yate Puri laga line hotel ase, yate pra chori hua laga ami khan ke khobor ekta paishe. Ami khan ke aji morning yate inverter nohoile bi gas cylinder khan chori kura laga khobor paishe. Ahibi, yate malik bi ase, tai logote bi itu incident tu exactly kinika hoise huda hudi kuri sabo. Poila tu itu dukan te ki ki chori hoise ekbar koi dibo. Hello, thank you. Etu ami laga fujur te ami laga sathi para phone kuri kena ami koise, dukan tu bhangi kena ase, tala, ahi kena sabi joldi. To ami aise, ahi kena dekhise ami laga inverter bi nai, inverter la set tu nai, cylinder duita bi nai, aro tu eku chua nai, jenika ase enika tala tu bhangise, yate tala mara tu kati kena loise na kenika kurise najane. Etu aro ki kobo na, etu tu loi jaise, loi jaise. Etia etu kenika etu next time aro manu khan logot enika nahobo lage, enika ekta kiba kuri dile bhal. Acha, apni aji morning kiman baji phale aise? Ami 4:30 te ahi kena dekhise, bhangai loise etu tu. Sathi para 4 te, tai tu 4 te, ami khan competition kun la kun age te ahibo, enei pala pali, enei tamasha pora nishina. Hoile tai first te ahi kena bhabise ami ahi kena ase. Hoile ahi kena dekhise ami tu aha nai. To tai ami logote phone korise. To ami aise, ahi kena to enika enika situation dekhise. Acha, chor manu tu khali cylinder aro inverter luise na alag khan bi chobole koshish kurise? Etu ami hisab te to fridge bi lobole thaka tai, hoile fridge tu olop crack ase, etu karne uthabo para nai naki, etu karne fridge tu chari kena jaise, aro battery, inverter, cylinder duita loi jaise. Apni kobo mon tu fridge bi chori kuribole koshish kurise na ki koi ase? Hoi, enika bhabna, kile mane fridge bi olop hilai kena thakise, fridge la line bi ulai kena thakise. Itu line te ami khan ekbar saile tu Puri laga line bishi ase, apni ekla nohoi, hoile bi kopal bia, apni ekla chor kurina ase. Tu apni bi ini kunba ini jania manu khan kuri na thakibo pare, eku suspect ase na nai? Nai, enika tu eku nai. Kile mane etu gutkha khan lagai kam hobo. Ki tai khan tu 1000 paile bi sob bikai kena 1000 paile bi tai khan la faida ase. Hoile malik hi loss. Last year te bi ami khan la line te ek next hotel bi bhangaise. Hoile tate sobji ubji sob girai kena jai jaise. Manu la awaz hunise, ola cylinder khan loi ja nai. Aro 2-3 mahina pichete ami khan la line te etu hardware ekta ase, tate bi bhangaise. Tai tu inverter khan ki ki bikai, tai la inverter, cash poisa khan ki ki khan loi jaise. Etu milai kena char bar hoise ami khan la line te. Char bar? Hoi. CCTV footage khan check kuribole koshish kurise? Check to kurise, hoile tai khan to nijor distance hisab te rakhise, tai khan la area dorai, ami khan la to side to dikhibo para nai. Sa to saise. Acha, apni koi ase ki itu line te hi char bar wala chor kuri ase. To apni khan bi ini itu chori khan la case opor te police khan ke bi complain kuribole koshish kurise? Police khan ke to kun bi koa nai. Ene malik khan ke mate, malik khan ahi kena sai de, itu ase. Police khan ke to police khan hobi, gaonbura chairman kun bi complain na kore ni. Ene aji chairman laga side para to ekta manu, colony laga dangor ekta manu to ekna tai bi dikhi kena jaise eneka eneka hua to. Aro koa nishina char bar wala hoi ase. Aro itu tu itu jaga te hi hoi ase. To apni khan bi CCTV camera rakhibole bhabna nai? Bhabna to bhabna ase, hoile etia ami khan sob itu alert te aise, etia sob mili kena ekta lagabo naki eneka bhabi ase, aji pora kotha, itu kotha kuri ase. Ekta pura line mili kena ekta CC camera ekta lagabole. Itu ase. Ami khan huni paise, yate dukan laga malik pra tai laga dukan te kineka chor hoise, nohoile bi ki ki saman lui jaise, ami khan ke bhal para koi dise. Tai koi ase ki dukan te inverter aro battery tu yate rakhia laga ase koise. Aro yate pra uthai na ja laga khobor pai ase. Aro itu fridge kuntu yate rakhi kena ase, itu bi uthabole koshish kurise na ki koi ase. Kile mane aji morning tai ahina sa homoi yate plug khan bi olop chui kena thakise aro itu bi position olop hila hili kurina thakise kurina ami koi ase. Cylinder duita chor kuri kena ase koi ase. Ekta cylinder tu tai koi ase yate rakhi kena thaka cylinder tu uthai kena ja ami khan ke khobor pai ase. Aro ekta tu hoile tu thik shutter laga piche te rakhina thakia chor manu pra khushi kena yate pra bi uthai kena ja laga khobor ami khan pai ase. Moi kini koa nishina Dimapur te chor laga incidents tu bishi hoi ase, aro day by day chori laga khisa tu uthi kena ja ase. Ami khan ekbar bhal para saile tu, with the rise of the drug users, chori bi eneka dangor wala hui ja, nohoile bi chori khan bi hodai eneka lui ja ami khan dikhi pai ase. Viewers khan ke ekta kotha kobo mon ase. Ajikali ghor te ekla nohoi kena dukan te nohoile bi open space te chori khan bishi hoi ase. Etu nimite ami khan sob hoshiar kuribo lage aro savdhan thakibo lage. Moi koa nishina, Dimapur te din por din chori tu hui kena ja ase, aro chor manu khan bi openly din nohoi, rati nohoi, ini chori kuribole bira ami khan dikhi pai ase. Etu nimite public khan ke bi etu koi ase, business kura manu khan bi dukan te nohoile bi aspas te CCTV camera khan rakhi kena, nohoile bi ghor te thaka manu khan bi hoshiari kuri kena buhibole etu bi janai dia ase. Keep watching Nagaland News Network for more news update. This is Kromidong with camera person Moa Ayer.